Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuiṭum cu tulai ih ka thinlung a luah zettu kan Chin phunpi hla thu mallai kan run rel ding. Thil dang kan rel hlanah kan Chin phunpi hla voikhat tein kan vun ngaisuak ta pei. Ram duhdawt bik kan Chin ram, Chin fimhniang pawl kan sungtuar, huanpi tlang sunglawi bik ram, a mawi bik e kan ram mual, lungawi uhsi Chin phun hnam, thangṭhat uh kan ram thianghlim, san phung thawk ihsi kan ram, kan pupa ih ro ṭha famkim, lungrualnak, zalennak, tlawmngaihnak, tluktlannak, rinumnak, huaisennak, dingfelnak, duhdawtnak, remdaihnak, sunlawinak, lungawinak le mawinak, nehnak thangtar thawn kan lengza. Kan hum ding kumkhua in, san khukdai in ding cang seh kan Chin ram. Suahsemnak sungno zaidam, sunsak in ṭuan ding a tam, lungkhat bu in kan zuam ding Chin phun hnam. Nunnak thap in kan kiangkap, kumkhua kan rian ding kan ram, ṭum hun seh ram zalen Chin ram. Va manhla durdo ve aw, hmulthi a tho dumdo thei. Tulai cu Chin kumthar puai, fang-er puai ti vekah kan Chin phunpi hla sak hi online ah hmuh ding a tam. A lungawi um zet ih, cuti rualrual in hnakdohtu tete a karlak ah a um ih, cumi run rel ka duh ruangah si tuiṭum himi hla ka run hrilnak san. Hi kan Chin phunpi hla hi a phuahtu cu Salai Siang Len Uk Kianghrol a si. A saktu kha Tlirlung Band le FPTP, Falam Phunsang Tlawngta Pawlkom members pawl kan si. Ram ṭhat lai ah khan a si, tu vekin hiti dothlengnak tla tuah in phunpi hla ah a ngaingai in hitin kan run hmang dup do ding ti hi kan ruahsan ban lo. Kan Tlirlung ih kan rinsan zetmi hmingte kan ti men ih kannih cun Siang Len Uk a si a hmin hi Kianghrol tiin kan thei tam ding. Siang Len Uk ti belbel ih hmingte ti kan kawhnak san cu nan duh le in sut fiang le kan lo sim leh ding. Kan thupi ah kan lut ding ih hmingte in a run keng ih hi hla hi hitin ka tuah a si a ti. Kan zohkhawm ih a ṭha hi kan ti zet ih hlam he he in kan vun zir ih kan thiam kan ti in MMC recording ah kan feh ih khakha a caan hi ka rel sual lo le Tingsing ih president ṭuan lai hrawng si ding kan ram ṭhat lai kan ti ke. MMC recording ih keyboardist a simi kan rual Salai Malsawm Sang in in rak tumsak ih tuah cun mual in liamsan zo hngehnge. Cutin kan rak sak. Asinain Chin phunpi ni ti vekah an vun sak tikah mipa aw hlir ih kan sakmi a si, a sang tuk. A range kha a sang tuk ih kan a key kha. Curuangah tui CNO ih kan GS a ṭuan laimi Thawngthawng hin a kan sak a remcang lo deuh, kan duh tuk fawn ih tuah sal kei uh a run ti. Cutin budget tla a run hawl cih ih kan tuah sal. Nunau pawl tla telin, cule a key kha kan ṭhum ih G key ihsin D key ah kan ṭhum. Cutawkah cun a tum saltu cu Thawngmawi Solomon a si. Ka tupate a si, kan ruai ih midang vung roi rero ṭul lo tiah phun 10 kai lai hrawng sin ka thei. A tenor ni ih a vun tum nuai no ih kan sak thei mai ih cucu a thuhram rak si aw sehla. Hmingte in hi hla a tuah dingah in rak sim rero dah ih phunpi hla leitlun ih ramtin ih ta phunpi hla hi nasa ten ka study ve, ka zir fiang ih a zatel ka zir fiang hnuah himi vek hin tuita vek hin ka duh bik a si a ti. Ṭha kan ti tlang zet. Kan Tlirlung ih kan hlaphuahtu kungpi bik a simi Ukte le thawn kan zohkhawm ih cutin kan va thun si ih a hla thu hi biazai mit in malten kan vun cuan ta ding. Ram duhnung bik kan Chin ram, Chin hrinhniang pawl kan sumtual. Uanpi tlak sunglawi bik ram, a mawi bik e kan romual. Lungawi uhsi Chin phun hnam, thangṭhat uh kan ram thianghlim, sanphung thawk ihsi kan ram, kan pupa ih ro ṭha famkim. Hitiang a cang khatnak hi kan zoh tlang lawk ding ih, miphun zahumnak le kannih hi indigenous people an ti, hi Laitlang Chin ram, Chin rawn khal sehla, hi ram a rak neitu inntek kan sinak pholang zetin kan zahumnak le kan ram mawinak, miphun hngelhnget, miphunpi pakhat kan sinak a pholang zet. Hitawkah a tlar hnihnak ih sumtual timi khin hi inn hmai ih kan tualrawn te lawng a sim duhnak a si in ka thei lo ih, kan Chin a ram pumpi kan sumtualpi a rel duhnak a si in ka thei. Uanpi tlak sunglawi bik ram ti hi National Anthem phunpi hla hrimhrim cun, National Pride an ti ih miphun ih hmaihngalnak a kengtel ṭheu a si. Cutawk zawn a fuh zet ih a mawi bik e kan romual, romual ti hi hmanlar tukmi ṭongfang a si lo ih kannih cun kan uar zet, kan romual ti hi a san cu amai ṭongfang ah hin a um cia ih ka rel sau lo ding. Sanphung thok ihsi kan ram, kan pupa ih roṭha famkim tinak hi ka duh zet. Zohman in in cuh thei lo dingmi kan ram a si ih, sanphung timi hi history a ti duhnak si ih, santhuanthu a pehpeh, a pehpeh ihsi kan ram a si. Curuangah inntek bik kan si ih, kan thuanthu hi khui ih hlon le heih a theih lo. Tuihnu ih thudang hladang run bawl tum ti vek kha cu a cang thei lo. Ziangahtile thuanthu in a nen zo ih a nemhnget zomi thil a si ruangah kan pupa ih ro a si ih, a khur sung suak lungto bolte pakhat ihsin a thli, a thingrua, a tiva, a ziangkim, a ziangkim khin kan pupa in an thisen ih an rak leimi an ro in roh tami a si ih, karkhat khal hi kan sip lo ding ih, kutzungpi bok tia khal zohman in an hlep ṭhen thiang lo a si timi a rel lang zet. Biazai zawng ih kan zoh asile, rhyme vial kan vun zoh ding ih, awṭelh kan ti ih, a netnak ah hin tlar khatnak ah ram, tlar thumnak ah ram si an bang aw, amah keel a hmang ih, cun khinah a tlar nganak ah hnam si, khitawk tlar sarihnak ah ram ti um lala. Cun a tlar hnihnak ih a cemnak hin tual ti um ih, a tlar linak ih cemnak ah mual ti a um. Tlar ruknak ih cemnak ah hlim ti um ih, tlar riatnak ih a netnak ah kim ti um. Hlim, kim, mual, tual, ram, ram, hnam ti vek kha awṭelh kan ti, rhyme a si. Kawl cun kayan, kayan nabi an ti ṭheu kha si ih, a rhyme scheme an ti, a remkhawm dan cu A B A B A C A C tin a rem. Khakha a rhyme scheme a si ih, hivek hi biazai zah um le metrical pattern thawi nganmi bound verse an ti ih, phungphai a thlumi, dan le dun a thlunmi biazai le hla hrimhrim cu hiti ngan keel hi a si. Cuti si lo ih thinlung ih um um a ra suak suak ngan suah vivo ih a thluk tuah mai ih sak kha hla cu a si lo kan ti thei lo nain, biazai rimnam lomi hla a si tlangpi. Le a cang hnihnak, hitawk zawn hi kei tla cu ka baihat thei lonak zawn bik a si. Abstract noun 12 rori an tlar aw ih, lungrualnak, zalennak, tlawmngaihnak, tluktlannak, rinumnak, huaisennak, dingfelnak, duhdawtnak, remdaihnak, sunlawinak, lungawinak le mawinak, nehnak thantar thawn kan lengza. Thantar ti cu sa an va kah ah maw, ral an va neh ah maw, tlang ihsin an run thang ṭheu. An thang ih kan neh a si, sa kan kap a si, thang kan suah a si timi an langternak ih an tarmi puanthan maw thil pakhatkhat kha thantar ti a si. Mi ṭong um ciami kan cawng ih kan phuahcop si loin kan pupa ihsin thantar hi kan rak hmang rero ciami a si. A hnuai ah kan vun zoh peh ding, kan hum ding kumkhua in sankhuk dai in ding cang seh kan Chin ram. Suahsemnak sunghno zaidam, sunsak in ṭuan ding a tam, lungkhat pu in kan zuam ding Chin phun hnam, nunnak thap in kan tiamkam, kumkhuan kan rian ding kan ram, ṭung hmun seh ram zalen Chin ram. A netkharnak tla a si tho ih, hitawk zawn hin tui kan dothlengnak run tuah leh ding le kan zalennak sual dingmi hi profet vekin a rak simkhal ciam aw ti ding khop in Hmingte hi a rak ngan hi upat tlak zet a rak si. Hitawk khalah ram, dam, tam, hnam, kam ti vek pawl awṭelh mawi zetzet khi hitin a tlar thla diahdiah thei ih, a san lamah le kim cutco, a dung le hmai ṭangrual cutco in catluan pakhat le pakhat khi a tuah thei ih, cuih hleiah a rhyme, a awṭelh ngaihsak tuk ruangih, ṭelh tum tuk ruangih lam hlo cupco hi an um lem lo. Chin phunpi hla ti vun sak dingah hin zahpit um lo, hmaihngalpit um tak hla a si. Leitlun biazai tahnak zawng khalin tahfung ah a zahpit um lo zetmi, mi lak a tlang zetmi phunpi hla pakhat tiin a rel theih ding. Kan hum ding kumkhua in kan pupa ihsin karkhat hman hi kan ram hi mi kan seu kel lo. Ralkap uk san lai ah khan tampi in rak nor dah ih, tu ah khal in nor tum rero, UTM map tivek a dangdang an run tuah ih, tu hi nasapi in nor in rak tum rero a si. Tu ih dothlengnak pawl le kan ram boruak hoi he rawk dan tla a rung fiang deuh tikah nasa tein kanmai covo kel, kan ramri, kan pipu ih an thisen ih an rak lei ciami kha kan rel fel nasat cu a ṭul ding. Sankhuk dai in ding cang seh ti, ding cang hi sankhuk cu kan thei thluh ke, catuan tinak kha si mai ih, ṭhangthar no nawn deuh hrangah tawk vun rel hrih sehla, ding cang seh ti hi amahte ke in zohman rinsan loin pitling zetin rung ding cang seh tinak a si. Suahsemnak sunghno zaidam, sunghno a vun tinak cu kan Chin rampi kha nu vekin a vun tahṭhimmi si. Sunsak in ṭuan ding a tam, sunsak ti cu Kawl ṭong in ṭambu ṭha miatnu ti vek kha si. Sunsak zetin kan ṭuan dingmi hi a tam. Lungkhat pu in kan zuam ding Chin phun hnam, tam hnam, zaidam an mawi tuk si. Nunnak thap in kan tiamkam. Hitawk zawn ka vun sak le ka vung ralkap ruiro ven ka thei. Khui meithal puak ta hnai lo ah kumkhua in kan rian ding kan ram. Rian ti hi a mawi tuk ih, rian timi cun mah kha niam zet ih ret aw ih riantu hna ṭuan thei, serve tinak si. Serve cu noun ih kan vun thleng sile servant si. Hnen um vekin zawng um vek rori in phah niam aw takin a niam bik cu a ṭul caan khalah kan cuh ding, kan rian ding, kan rian kan ti cun renmi cu an bawi le lal ti vek an rian ṭheu ih kan Chin rampi cu kan pupa ih ro thil sunglawi tukmi a si. Kannih hin kan nunnak thap in kan tiamkam ih kumkhua in kan rian ding a si. Amai rian kan ṭuan ding, kan rian ding. We will serve tinak si. Ṭung hmun seh, ram zalen Chin ram, ṭung hmun seh ti hi a mawi tuk. Santhar no nawn tla hin kan hmang nawn lo deuhdeuh ih online san ah hin ṭung hmun ti hi a kel awh ringring seh, danglam hlah seh, a man mual tla hlah seh, ṭhul hlah seh tinak si. A zalenmi kan Chin ram. A phuahtu cu Hmingte Kianghrol a si ih, original rak saktu cu Tlirlung kan si, FPTP members pawl thawn kan sak sal. Asinain tu ahcun hivek hi public domain an ti, pitu paing, zatlang ta, kan mipi ta, kan miphunpi ta a cang deuh thaw zo a si ih, asinain zozo khal in himi a thuanthu kha kan theih sal kha a ṭha, tiah cumi cu kau deuh in ka run rel ih a sungthu tla mal lai ka vun pal si. Phunpi hla pakhat hi ziang vekin an phuah in an tum ṭheu timi tawiten ka rel ding. Ziatsaw ti le tui ka rel ding hi hmun dangdang ah fang er puai a tla maw, soundtrack in play loin kan rak tum ding pang khal a si le kan theih ṭul ti ka ruah ruangah ka run rel ngelcelnak a si. Tui kan Chin phunpi hla hi a beat umdan hi a music genre in kan rel a si le, a ci ṭhen in kan rel a si le, march band a si ih shuffle tak ih tum ding a si ih sak ding a si fawn. Hivek march band in an tum tikah orchestral band vekin an tum ṭheu ih guitar effect ṭeng nawn thaw ti vekin an tum dah lo. Ziangziang an hmang ti le instrument an hmanmi tlangpi cu brass instrument an hmang, wind instrument thli a phawt ih phawt pawl, percussion khawnmi drum vek pungsan pawl maw, khuang le dar pawl thawn rak tum kel a si. A bass hman hi guitar bass ngaingai hman dan a si lo. Brass instrument timi cu trumpet, cornet, trombone, mellophone, tuba, sousaphone ti pawl an si ih, wind instrument timi ahcun flute, phirivau le piccolo, clarinet, saxophone ti vek pawl in an rak bawm ṭheu. Cun a beat tuahtu ah percussion instrument an ti, snare drum, bass drum, cuthluin tenor drum, cymbals an ti, a sehser khawnmi kha bell ti vek pawl thawn percussion in an ṭangton ih brass instrument, wind instrument, percussion instrument pawl an vun ṭankhawm tikah orchestral band music a ra suak ih multhi tho hnguarhngo in mi a pam a si. Cucu phunpi hla an rak tum ṭheu dan khal a si kel ih, cu si lo ih mai duhduh, mai thiam mi mi in rak tum mai kha a dan lo. A bass khi a hmaisa kan thun kha, a neta ih tlawngta pawl thawi kan thun tlang khalah keimah te an si, alṭhu hi kan hla phuah ṭheutu Uk tein alṭhu, amah tein single in ṭhuai, kei khal bass single in si. Mi tampi sakmi si tikah bass kha track hnih, track thum, voi thum hrawng tal ka nolh ding ka ti nain, Sia Hlawn Hmung khan, "A tawk, a tawk, a tawk, a ṭha tuk zo, ra suak aw," in ti. A cian ka sakmi kha tuini tiang khatin track khat lawng ten a feh ih, ka ngai tinten diriam lo vek maw, ziangtin maw, ningzak vekin maw ka um ih, ka aw kha titut to vekin ka thei ih, ka tawk rak sup rero ṭheu. A khalam cu ka vun cem men si ih, phunpi hla pakhat hin a features an ti, a ruangam, a kutke, a hmuihmel ding pawl ah ziangziang an si hai ti le tlangpi thu cun evoking patriotism, miphun duhdawtnak, ram duhdawtnak a cok tho ding a si. Cumi kha a thupi zet ih hi Chin National Anthem tui kan hman laimi hin a kengtel lawlaw, a fun nasa ti a fiang ih miphun thantar lo le rampi thantar salute pe in a hmai a kun phah in cuih hnuai ih sak ding tlak a si ding. Pakhat le cu reflecting a nation's culture an ti. Miphun pakhat ih a culture, a nunphung pawl a pholang ding a si. Pakhat le cu hminsin a ol in a tluangtlam ding a si. Tutla hi minute 1 le second 20 a si, a tawi famkim ih a hminsin khal a ol. Keimah ka mumal lo ah a lai ih nak, nak, nak ti tam tuknak hi cu ka baihat thei lo. Ka buai ṭheu. Tuah khal tlawngta hmai ah ka sakpi ṭheu ah hin ka sal sual zik cupco ih ralring ten ka ruat nguaingau nasa. Hminsin a ol in a tawi famkim ding a si. Pakhat le cu a beat hi a fiang fel ding a si. Hnok ruri ti rere ti vekin tum lo ding, tuah lo ding a si. A phuah dan ah hin Hmingte hin a phuah ṭha zet ih ti ṭhup ṭho in ralkap vek ih ke kar dup do in kan miphunpi hmailam ah feh ṭhup ṭho phah ih sak ding hin steady rhythm nei si, clear beat sisi in a tuah thiam ih ka fak zet. Pakhat le cu a thluk an tuah dan tlangpi ah hin march beat a si lo le hymn, hymn cu kan thei ding Khristian hlabupi vek kha. Cumi pahnih hi an hmang tlangpi mi a si. Tui kan Chin phunpi hla hi march beat ih a nganmi a si. A sak a rem thlup thlo in tha a tho zet, hmul a thoter thei a si. Cule a tum dan lamah ornate lo le operatic in tum kel, orchestral in music thu ah khan instrument thu ah manlai ka rel zo ih khavekin an tum tlangpi a si. Rak rock ciamco maw, mai duhduh rak bet tla kha ti dan a si lem lo. Orchestral opera style in tum kel, sak kel a si. Cun kan sak tik khalah ti hnuang hno in sak lo ding a si. Ram duhnung bik kan Chin ram, Chin hrinhniang pawl kan sumtual, uanpi tlak sunglawi bik ram, uanpi tlak sunglawi bik ram ti vek ih hnuh nuang no ding a si lo, a kat fukfo ding a si. Shuffle takin sak ding, cun kan mitthlam ah ralkap vek rori in feh ṭhup ṭho ding a si. Khakha national anthem sak dan le tum dan, a um dan kel a pianhmang hrimhrim a si. Cuihsin a saktu mipi lamah khuimaw mibur umnak puai nikhua, Chin kumthar maw, Chin phunpi ni ti vek ah maw, a function dang khalah kan sak a si le attention in kan um ding a si, kan ding car ding ih kan kut vorh lam hi kan pharh ding ih kan zaphak in kan kehlam ṭaang kan hup ding, tiamkamnak la vekin. Cun kan kut kehlam kha caang hniaihniai loin attention in tadih in kan kut zungpi sawn hi a lengah kut zung dang hum hngettu ah kan hmang ding ih erect an ti, ṭhong ṭheuṭheu in kan ding ding a si. Kan lu kan kur hnekhnek lo ding, khabe tau ṭha vurvi in sak ding a si. Cule cameraman pawl khal mai duhnak position lak cia ih cang hniaihniai lo mai ding. Record hmeh cun a hla cem hlan hi kan caang hnuaihni ding si lo. Pakhat hman caang hnuaihni hi kan um ding a si lo. A thoknak ah attention tin a au ke, a ṭul a ti le Chin National Flag salute a ti ding ih, cuihsin martyr salute maw thil dang a tuah duh le cu a tuah ke. Cu hnuah Chin National Anthem sing a ti le kan sak thok ding a si. Khavek ti lem lo ih sangah khin a vung zahkai lo deuh cuang ih kha uluk zetin tuah thei sehla ṭha. Mi in function pakhatkhat ah an rak sak kan thei ban a si hmanah kan feh lai le thil kan tuah lai mi hi kan hngilh lawk ding ih kan ding ding ih attention in kan rak um ding si a hla cem hlan sung cu rampi hla, phunpi hla hrimhrim cu cutluk ih zah le upat ding a si. Cuti si lawi zun vek rak thawh phah cang cul ci kha hmuh ding a rak um phah ṭheu ih himi hi sim thanawknak tla kan tlasam si ding ih a kei cu ziang ṭuanvo nei ih thantermi tla ka si lo nain keimah ih ṭhahnem ngai ah a hla malte a hmang vun tep phah in cumi cu ka run cem duh a si. A cem net tiang in ngaisak ruangah ka lungawi.